Haka jingla kai ICC Cricket World Cup T20 haprengga Canada Persia ai ka Ireland. Haba pai shaka nga jingla kai ka Canada kala khur ga nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ga Ireland da khat runs. Haka jingla kai yakni rung World Cup na deuba Afrika haprengga Morocco Persia ai ka Zambia. Haka nga jingla kai ka Morocco kala khur ga nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ga Zambia da arla ka wei. Hagawai par kacing kaya kini rung World Cup haprengka Ivory Coast Persia ai ka Gabon. Aba pai shakani kacing kaya ka Ivory Coast kala khor ga nam job hadin magalala aban Pynliem ka Gabon da shigol lan wadia ga ka shigol jong ka Ivory Coast li aban tap haga minit ka balai pun rew lengbau fa fona. Haga jing kaya perlok haprengka Germany Persia ai ka Greece. Haga ne kacing kaya ka Germany kala khor ga nam job hadin magalala aban Pynliem Salit ya ka Greece da ar la ka wei. Bari aga gul penjob jungga Germany la yo mentep haswa ban kut ga jingle kai kata ga menit ga pra phukundai aga jingle kai aprenga England Persia ai ka Iceland aba pai shagana ga jingle kai ka England klempoi perkhat kalamat ga namrem hadin magala Shah Pynliem hakmat ka Iceland da shigol lanon bari aga ga shigol jungga Iceland yo mentep tang haga menit ga bakhat ar Hagawai par ka jingla kai perlok haprengka ri jong Lewandowski ka Poland Persia ai ka Ukraine. Hagan ka jingla kai ka Poland kala khori ka nam job hadin magalala bat Pynliem ka Ukraine da lai la kawai. Bari gine gi lai gol jong ka Poland la yo ban tap tang haga kela step.